Hello everyone, welcome in 5th standard English 1 period, and today we are going to start our new lesson. That name is Jawaharlal Nehru. But before I go ahead, let me ask some questions about this lesson and about that personalities. When you just listen and when you just heard this name Jawaharlal Nehru, so that times what you feel? I know very well about that. Your answer will be Chacha Nehru, right? Because on 14 November we celebrate that day, Children Day, and on that day we celebrate their birth also. Because you know very well about that, Jawaharlal Nehru loved to children. उन्हें बच्चे बहुत पसंद थे, उन्हें वो बच्चों को बहुत ही प्यार करते थे. So that like say, here is one lesson that name is Jawaharlal Nehru, and in this lesson our writer describe about their life. Okay, so right now open your book of your English 1, page number 54. So Jawaharlal Nehru और चाचा नेहरू, Jawaharlal Nehru or Chacha Nehru, we can call it Chacha Nehru also. Okay, Chacha Nehru, because small children they call Chacha Nehru. Okay, Jawaharlal Nehru or Chacha Nehru, as children fondly called him, was the first Prime Minister of independent India. He fought for India's independence and was imprisoned 9 times in this struggle. As Prime Minister, he developed India into a strong and peaceful nation. Jawaharlal Nehru loved children immensely, and his birthday, 14 November, is celebrated as Children's Day in India. In this line, our writer describes about Jawaharlal Nehru's behavior. On 14 November, we celebrate Children's Day, and he was the first Prime Minister of India, of Independence India. Okay, Independent India. Now, just see, Jawaharlal Nehru was born on 14 November 1889. Jawaharlal Nehru was born on 14 November 1889 in Allahabad. Where? In Allahabad or at Allahabad. Allahabad में उनका जन्म हुआ. When 14 November. Okay, then in British India, his mother was Suruprani Tusu and his father was Motilal Nehru. Okay, his mother name Suruprani and father name Motilal Nehru. Motilal Nehru was a very successful lawyer and also participated in the independence struggle. His father was a successful lawyer. As well as he participated in independence struggle. भारत की आज़ादी के लिए वो स्ट्रगल भी कर रहे थे. Then independence struggle. For the first 16 years of his life means what that in this line he described his. यहाँ पे his words या फिर his नाउन प्रोनाउन यूज किया है, राइट. सो किन के लिए यूज किया है? पंडित जवाहरलाल नेहरू के लिए. गॉट इट. सो अभी यहाँ पे बताया गया है कि फॉर द फर्स्ट 16 इयर्स 16 साल तक. ओके, 16 साल तक. फॉर द फर्स्ट 16 इयर्स ऑफ हिज लाइफ नेहरू वाज टॉट एट होम बाय ट्यूटर्स एंड इंग्लिश गवर्नेंस. मतलब पंडित जवाहरलाल नेहरू जब 16 साल तक हो रहे थे या फिर 16 साल तक उनका जो कुछ भी पढ़ाई लिखाई हुआ था, जो कुछ भी एजुकेशन था, वो कैसे थे? गवर्नेंस मींस व्हाट दैट लेडीज हु टॉट एंड टुक केयर ऑफ चिल्ड्रन इन प्राइवेट हाउसेस. मतलब वो टीचर उनके घर पे जाकर पढ़ाया करती थी. है ना. उसे प्राइवेट टीचर कहा जाता है, राइट. उसे प्राइवेट टीचर कहा जाता है. एज वेल एज इन इंग्लिश here is that name. Then
He later went to England and studied at Harrow School and Trinity College. After that 16 years, he went to England for study at Harrow School and Trinity College, Cambridge. Okay, आपने पढ़ा होगा, आपने देखा होगा कैम्ब्रिज डिक्शनरी, कैम्ब्रिज ऐप, है ना? एक वो क्या है? दैट इज अ कॉलेज ऑफ यूनिवर्सिटी, वो यूनिवर्सिटीज है. ओके, then Nehru went on to study law in London. First time he went at England. Okay, and in that England he completed his school and college. इंग्लैंड में उन्होंने स्कूल और कॉलेज कंप्लीट किया. आफ्टर दैट फॉर हायर स्टडी, जस्ट लाइक they want to become a lawyer, not liar, lawyer, advocate. Okay, उन्हें एडवोकेट बनने के लिए, अभी आगे का एजुकेशन लेने के लिए वो कहाँ चले गए? एट लंदन. ओके, एट लंदन. देन he returned to India in 1912 and took a keen interest in the independence struggle. Okay, after that when he just completed his education, what kind of education? Law, study of law. इंग्लैंड में उन्होंने क्या किया? इंग्लैंड में उन्होंने स्कूल कॉलेज की स्टडी कंप्लीट की. एंड आफ्टर दैट लंदन, इन दैट और एट लंदन ही कंप्लीटेड लॉ, है ना? लॉ उन्होंने लंदन से कंप्लीट किया था. देन आफ्टर दैट व्हेन ही जस्ट कंप्लीट हिज स्टडी, सो फाइनली ही केम बैक होम, or he came to India or returned to India. See, he returned to India in 1912 and took a keen interest in the independence struggle. When he just came in India, so that time he was interested in struggle in independence. In 1960 he married Kamala Kaur. Okay, अभी सन 1916, in 1960 he married or he got married. ओके, उनकी शादी हुई किनके साथ? He married in 1960. He married Kamala Kaur. Okay, Kamala Kaur. A year later, their daughter Indira was born. और कुछ साल के बाद उन्हें एक लड़की हुई जिनका नाम था इंदिरा. Indira was born. She too would grow up to follow in her father's footsteps and one day become the Prime Minister of India. Okay, so जब उनकी बच्ची हुई, जब उनको लड़की हुई, so वो लड़की भी उन्हीं के पैरों पे पैर देकर चल रही थी. पैरों पे पैर देकर चलना मतलब जहाँ पे उनके पप्पा के पैर पे पैर नहीं देना होता है. Okay, what kind of that way, what kind of that life of her father, that like same life she also accept, है ना? She also accept, just like for example, जैसे in nowadays we can or we know very well about that. डॉक्टर का लड़का डॉक्टर होता है, इंजीनियर का लड़का इंजीनियर होता है. क्यों होता है? Here is not a mandatory. यहाँ पे कोई मैंडेटरी नहीं है कि इंजीनियर का लड़का इंजीनियर ही होगा, है ना? डॉक्टर का लड़का डॉक्टर ही होगा और इंजीनियर ही बनेगा. Here is not a mandatory. Okay, इंजीनियर एक्टर भी बन सकता है, टीचर भी बन सकता है, whatever. Okay, हर कोई बन सकता है. But that time, in that situation, there was one slogan कि डॉक्टर का बच्चा डॉक्टर बनता है, इंजीनियर का बच्चा इंजीनियर बनता है, लॉयर का लॉयर बनता है, आज एक्सेट्रा. Okay, but what about Indira? Indira actually she was the same copy of पंडित जवाहरलाल नेहरू. जैसे वो सोचते थे, जैसे उनका रहन सहन था, इस टाइप से सेम वो सारी बातें इंदिरा में भी थी. इंदिरा, who was Indira? Daughter of पंडित जवाहरलाल नेहरू. पंडित जवाहरलाल नेहरू. Okay, now and one day become the Prime Minister of India. Although Nehru was always connected with the political situation of his time, he wholeheartedly joined the freedom movement after the Jallianwala Bagh massacre. Okay, so she just or Pandit Jawaharlal Nehru connected with that people or with that politicians or political career. He was also connected. Who? Pandit Jawaharlal Nehru. Pandit Jawaharlal
Nehru. And in this last line he said that freedom movement in Holy Hearted joined the freedom movement after the Jallianwala Bagh massacre. Massacre means what? That meaning is the killing of a large number of people. आपने कभी सुना होगा जलियांवाला बाग हत्याकांड, कुएं में बहुत सारे लोगों को मार दिया गया था, है ना? कुएं में बहुत सारे लोगों को मार दिया गया था, बहुत सारे लोगों ने उस कुएं में एंटर या फिर जंप लिए थे। वो जो सिचुएशन हुई थी, वो सिचुएशन उनको दिमाग में अभी भी ताज़ी है या फिर अभी भी वो दिमाग उनके छप चुकी थी, टोटली छप चुकी थी, है ना? यहाँ तक समझ में आया है? यहाँ तक समझ में आया है? So let me recall you one thing about that. In this lesson we are going to study about a life related to life Mr. Pandit Jawaharlal Nehru. He born 14 November 1889 in Allahabad, and he was the first Prime Minister of India, independent India. Okay, and his daughter name is Indira. उनके लड़की का नाम इंदिरा था और उनके बीवी का नाम कमला कौल था, है ना? यहाँ तक हमने पढ़ा है. What about his education or qualifications? Okay, just see about his education life. About his education life, he just complete his college and school at England, and for law study he went London. यहाँ तक हमने देखा है. In next video we shall continue our next paragraph. Till then, see you, bye bye.